Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A distrikti Nickerie e bestan 145 yari. Dati ede presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de na ini a distrikti pe a go a mofo taki nanga a libimakandra fu a distrikti disi. Na wan prenspari momenti bigi fesa. Difrenti sani orga fu memre a bigi yari disi. DC Samrita Gobardhan nanga historiaman sabiman Kenneth Donk go a mofo tu na a prenspari dei disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi a no nanga tumsi opo opo puru a bord na ini a distrikti Kauna na Voorburg, pe den bigin sreka sani fu seti 8,5 hectare fu bigin e bow oso. Disi fu di a oso bow programa fu granlanti e waka. 161 dyari sa kon dape, dri ede pasi nanga mindri pasi. A puru fu a duku fu a bord disi ben feni presi a tapu 9 fu augustus di psa de. Yonguwan di klari den skoro a tapu wan moi fasi di wi e kari best geslaagde fu VOS. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga den fu kraka den fu go doro. 10 fu augustus di psa de dan 127 yosiyosiwan skoro pikin di meki den skoro moi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga den fu namku den 10 moro bun wan. So wan pikin opo opo meki nanga den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.